media takhukno tei sarik kaham. Chwng tini Uttor Pulinpur BC bai khopjak chini Prakash Sodar para o chini takhuk Molindro, buphani bumung late Kartik Debbarma, 3 bosor romwi sak hamya thongrok kwlaijak. Bono chwng tini chubanani phailaikha. Tini o chubathani phai manjak phaikha chini 1631 ni booth president, chini borom gwnang Somorjit Debbarma. Tei tongo chini TWF ni member rok, chini primary level, chini booth level, active leader, jotto baino chwng mililaiwi tini chwng chini Da Molen no chwng khnakha, 3 bosor romwi sak hamya kwlaijak thwngpharo. Hinwi khnaui chwng jotto pal khe mililaiwi salnwi romwi chwng bono chubanani bagwi aro aro collection khaimani bisingo chwng tini bini nukhungo phaiwi je chini mansa phai chuba phaikha. Tamo hwnmale chwng saimano, bubagra bo sai tongo. Chwng thansa, thansani meaning obono je jaga haya chaya kwlai tongo, chukya kwlai tongo, aro thang chubadi hinwi. Chwng abono chwng tini jotto chini buma bodol rokno ang belai belai palai phlai hambai ma rio. Tamo hwnmale borokni twidulmung, chini takhuk Somorjitni twidulmung baino chwng chini Da Molen no je mansak chini bwkhaktwi chwng chubanani hinwi phaikha. O chubamani bisingtwi chwng koinai, jehetu bono teibo Tripura hasteni kha gwnang lukurokbo chwng haikheno je mansak norokni bwkhaktwi bono chubaui khoroksa kwrwi nukhungbo bono chubaui teibo kaham treatment khlaiwi hamwi phainani bagwi ang koio. Tei Tripurani kha gwnang jotto lukurokno koinai, norokbo je mansak phai chuba phaidi, phai nai phaidi. Tamo hwnmale chwng saimano chini Tiprasarok belai khe mane durgom area o tongo, kwrwi khangra bigra. Chwng kaisa bai kaisa chwng chubalaikha hwnkhe, kaisa bai kaisa chwng hamjalaikha hwnkhe se chini aro chwng unity tongo. Hambai. Belai belai no hambai chini media person no. Hwnkhe chwng tini Uttor Pulinpur TTADC village ni under o khopjak chini 1 nong ward ni chini takhuk Molindro Debbarma prai 3 bosor doriya je sak hamya wngwi rang puisa kwrwini gwnwi bo tini nogo sukjaya wngwi laijak, hwnkhe chwng abono khobor manwi chwng tini chini TWF bodol, chini bukhukjwk, chini Pi Lobita songrok tei Nana songrok, ani kaka kaki songrok jotono tongo. Tei chini borom gwnang chini YTF ni president chini sir Manoj bo tongo. Hwnkhe ang obono koinai je chini bubagrani je naharmung bo to sai tongo, chini hasteo je 19 community dopharokno bo request khai tongo, tabukbo jara chukjaya nukhung eba je jaga current kwrwi, health ni kunu bebosta kwrwi, twi kwrwi, omo hai jaga rogo thansa ni naharmung no, thansa hinwi uansukmung no swngcharo hayungo pirdi hinwi sajak. A kokno nasigwi no, o bubagra ni kokno uansugwi no chwng tini chukjaya nukhungo phaiwi chwng tini uansuk laikha je phadi je mantwi amchaio collection khaiwi chwng chubalaiyani hinwi. Hwnkhe a chubamungo chini TWF ni warrior rok tongo, hwnkhe chini kha gwnang o 1 nong ward committee ni kha gwnang lukurok, jemon romdi BM Para, Mohonto Sodar Para, Duski Bazar, hwnkhe chini TSR camp, agriculture, chini sub JDU song bebak chuba baikha. O chubamani gwnwi ang borokno paiphlaiya hambai ma rio, hwnkhe ang last o obono koinai je hasteni lukurokbo o mangpilini bisingtwino ang bo sanai, tini tei dino chwng jodi thansa wngmaya hwnkhe jati dhormono khagwi chwng jodi seno Tiprasa bai Tiprasa sentiment khlai tongkhai bahai sanai chwng. Phaidi chwng oro ongkhorwi thansa khaiwi mojbut khaiwi unity o tongwi chwng chukjaya rokno chwng ma nainai omo hai kheno tei tamole khainai chwng jotono pal baksa khaiwi omo hai kheno chwng joto yapri thansa khai himnani bagwi ang tini joto hasteni lukurokno ang koijao hwnkhe ang ani kakino sanai ang chini kaka Molino o rang bai je lukuni chubachu lukuni hamarini rang bai bono proper treatment rinani wngthung. Hwnkhe bo immediately o koyekta dini bisingono bo hospital o rohornani wngthung hai se hambai. Post khaikhe bono kok sadi tabuk. Nwng sadi bai nala. Ani mung khai Subukona Debbarma, ani bwsai bumung Molindro Debbarma, para khe Prakash Sodar para. Chini nukhungo 3 bosor kha ani bwsai sori hamya kwlai tongmani, bono ang naisukha jaga jumi wak tok pun phalwi jotono naisukha, bono ang bwcharwi maliya. Tobo hayung gwnangni lukurok kobogwi ang borokno kisa chuba baithun hinwi koijao. Hwnkhe hayung gwnangni borok rokno ang teisa kobokjago, teisa ang je chukya wng tongkha khe teisa ano kobokna tok. Chubana wngjathun. Hwnkhe tei ang account number ri rwnai, a number o phano scanner ri rwnai, aro rogo phano kisa dai chubajabaidi lukurok. Ang media ni through tei ani account number ri rwnai, kisa khairokjagwi ano ani bwsaino teisa sori hamwi bwchathun hinwi ang lukurok thani kobokjago. Media ni through tei ano chubajabaidi kisa. Hambai. Hambai.